Your radio, hotter than high school love. 50 minutos. 50 minutos de música en cada hora. KLNO. Forward Dallas. Says this week's high tech discoveries in Texas are on. Hello, this is Hank Hill, and you're listening to KUT Austin, KUTX San Antonio. AM, KKYX, one of the Texas legends of country, live on. Well, you say you're not from Texas, man, as if I couldn't tell. Well, you think you pull your boots on right and wear your hat so well. So pardon me, my laughter, as I sure do understand. Even Moses got excited when he saw the promised land. That's right, you're not from Texas. That's right, you're not from Texas. That's right, you're not from Texas. Texas wants you anyway. That's right, you're not from Texas. That's right, you're not from Texas. That's right, you're not from Texas. Texas wants you anyway. So won't you let me help you, mister? Just pull your hat down the way I do, and buy your pants just a little longer. And next time somebody laughs at you, you just tell them you're not from Texas. That's right, you're not from Texas. That's right, you're not from Texas. Texas wants you anyway. That's right, you're not from Texas. That's right, you're not from Texas. That's right, you're not from Texas. Texas wants you anyway. That's right. 81% de los tejanos cree en el paraíso. 98% cree que viven ahí. Los relatos sobre Texas siempre han sido narrados alrededor de un campamento. Tienden a ser grandes historias, mitad verdad, mitad leyenda. Y en ellas se entrelaza una mezcla de valor y esperanza, aventura y determinación. ¿Qué atrae a todos a este gran estado? Los primeros colonizadores lo expresaron así: hemos venido a Texas para encontrar libertad y una vida mejor. En verdad, pocos lugares reúnen las condiciones para lograr semejante sueño. Esta tierra llamada Texas no era dócil ni sumisa. Necesitó una clase especial de personas para domar y ensillar su suelo y montar los vientos de su destino. Uno no podía solo llamarse tejano, tenía que ganarse ese derecho. Texas tiene el mismo tamaño que Inglaterra y Francia. Unidas. Recorra este estado y podrás sentir el espíritu vivo de los nativos americanos. Ellos reverenciaban esta tierra. ¿Y qué tierra? Más de un cuarto de millón de millas cuadradas, desde desiertos hasta verdes llanuras, desde montañas hasta arenosas playas, desde bosques hasta pantanos con lagartos, desde colinas hasta ríos revueltos. Los españoles construyeron aquí misiones y puestos fronterizos en lugares como Goliad, El Paso y San Antonio. Muchas de esas estructuras aún persisten, como un recuerdo del valor y de la fe que tenían esos primeros colonizadores.
Grandes ríos entrecruzaban las vastas extensiones, murmurando promesas de oportunidad. Los pioneros de Texas labraron una nueva vida y los cimientos de una nueva república. Antes de que Texas fuera un estado, Texas era una nación. República de Texas. Los colonizadores encontraron sus sueños aquí, entre los interminables campos celestes que se confunden con el infinito cielo azul de Texas. Bienvenido a la hora pico. Estilo Texas. Los españoles también dejaron otro legado. Hace cientos de años trajeron a bordo de sus grandes barcos y luego abandonaron a estas magníficas criaturas que pronto corrían libremente, desde el Golfo de México, tras las montañas del oeste de Texas, hasta el sur del caudaloso Río Grande y al norte del agitado Río Rojo. Y mientras los conquistadores poblaban de caballos este desafiante mundo nuevo, los maestros del arte ecuestre eran los vaqueros mexicanos. Estos mexicanos nativos de Texas, estos tejanos, calzaban botas y chaparreras de cuero, se sentaban en pesadas sillas de montar y usaban sombreros de ala ancha. Con el tiempo, este sombrero de vaquero se transformó en el símbolo del cowboy. Y al arte ecuestre, los tejanos le dieron un toque muy particular, apartando a un novillo de las manadas acorraladas en aquellas llanuras. Amigos, sujétense bien sus sombreros que llegó el momento de montar carneros. ¿Montar carneros? Esta sí que es lana salvaje. ¡Vaquero!
Y no se duerman, muchachos, que estas maquinitas le roban los aplausos. Los tejanos sentimos que nunca acabaremos de amansar esta tierra, pero hace tiempo aprendimos que donde quiera que estemos, empujando un arado o conduciendo un viejo pero confiable tractor, si se puede remover la tierra y sobrellevar las estaciones del año, ese esfuerzo puede transformarse en una gran recompensa. Amigos, aquí en el sur de Texas tenemos 40 grados a la sombra, pero si no fuera por este sol, no contaríamos con los cítricos más deliciosos de todo el país. Los tejanos le quitaron el gusto amargo a las toronjas. Las Rio Reds son tan dulces. En Texas producimos todo tipo de cosas, desde las premiadas toronjas hasta cristales de silicio aquí en el corazón de la microelectrónica mundial. En el verano de 1958, el tejano Jack Kilby inventó el primer circuito integrado. El microchip. Casi todo lo que usamos hoy en día, las computadoras personales, los autos, las cámaras digitales y los teléfonos celulares, es respaldado por la tecnología tejana. Los tejanos, pioneros en la carrera hacia la alta tecnología, continúan ese sendero hacia el futuro con visión e imaginación, inventando cosas que cambien al mundo. Hey amigos, no se pierdan el desfile del algodón a las 9 en punto en la calle Main en Corsicana. Cuando uno se esfuerza tanto, naturalmente quiere descansar y divertirse. Y no importa cuál sea el tamaño de la ciudad, las diversiones vienen en una sola medida, a lo grande, como la mayor celebración anual de todas, la Feria Estatal de Texas.
Feria Estatal de Texas tiene 277 acres. Y un vaquero de altura que la custodia. El corny dog fue inventado en la feria estatal. Mitad pan de maíz, mitad salchicha. 100% tejano. Ninguna visita a la feria estatal estaría completa sin un paseo nocturno en la rueda de la fortuna más grande de Norteamérica, la Estrella de Texas. Good morning, Dallas. Houston Weekend Calendar coming. Plays host this week to the country's most diverse music scene out at the river. It's off the 17th annual Butterfly Day. Los tejanos tienen un ritmo muy particular, y en su núcleo hay una mezcla de personas, ideas e historia que hacen de sus ciudades algo único. Esto no es un videojuego. No trate de hacerlo en casa. Salvo que su casa sea Texas. Grandes o pequeñas, urbanas o rurales, las ciudades de Texas y la vida en ellas son tan dinámicas y diversas como el mismo estado. Overexposed to the informal head rush, the familiar lead rush, push and shove at the unloved. Direction up the last stage, explanations left too vague, underdeveloped God seeds left standing center stage. Broke and broken, still hoping you're open, to still find time to still get my ego stroking. Choking down the words to still tell, still in my skin and bone cell that don't feel well. Still feel I never make it, maybe I made it all the same. Don't like what I've been given, but I took it how it came. I was used to assuming that who handsome Mr. Newman's, that losing and gaining was just being human. Now I see the truth is not foreshadowed by some blemish, anything that doesn't leave me weak and feeling squeamish. And I'm full of breathtaking and enchanting sights, wishful wells by days and no more restless nights. How about it?
Y en todas partes hay música. Desde Austin, la capital de la música en vivo, hasta San Antonio, la ciudad del Álamo. En mi vecindad, nada se esconde. En mi vecindad, nada se esconde. Por estas calles que no descansan, corre esperanza en mi vecindad. La panga de los ébanos es el último transbordador movido a mano para cruzar el Río Grande en los Estados Unidos, uniendo a dos países y a dos culturas desde el siglo XVIII. Pero si usted lleva prisa, hay otros medios más rápidos, como el puente del comercio mundial en Laredo, el más transitado en la frontera sur. Cuando el Pozo Lucas brotó en Spindle Top en 1901, arrojó chorros de crudo a 200 pies de altura, y unos 800.000 barriles de petróleo se perdieron antes de que pudiera ser controlado 9 días después. Pronto los pozos petroleros dominaron el paisaje, extrayendo el oro negro del rico suelo de Texas. El petróleo cambió a Texas y Texas cambió al mundo. Y dejemos a la creatividad tejana ir en busca del combustible a lugares tan remotos como a 150 millas de la costa de Texas. Isla privada, vista al mar. Requiere algo de ensamblado. Aquí en este lugar, tu isla guarda un tesoro. Vastas reservas de petróleo ocultas por millones de años bajo el profundo mar azul. Algunas historias engrandecidas sobre Texas tratan del clima, que probablemente no sea distinto al de otra parte del planeta. Es solo que, en una tierra tan grande y en todo momento, se encuentra cualquier tipo de clima en alguna parte del estado. Pronóstico para hoy entre caluroso y nevado. Con probabilidad de huracán. Como asegura un viejo dicho, si no le gusta el clima de Texas, solo espere 5 minutos, porque cambiará. Ni siquiera un tejano puede lanzar un tornado. Pero nos ocupamos de otra cosa importante, domar el poder del viento. Aquí en la gran extensión del oeste de Texas, surge un nuevo tipo de tejano que literalmente cultiva el viento. Algunos dicen que los tejanos tienen la cabeza en las estrellas. Tienen razón.
no todos los vaqueros montan a caballo. Algunos montan cohetes. Por más de 4 décadas, el Centro Espacial Johnson de la NASA en Houston ha sido el control de misión de las más importantes exploraciones y descubrimientos espaciales para la humanidad. La primera palabra que se dijo de la Luna. Houston. Mientras haya valientes pioneros que traten de alcanzar las estrellas, los tejanos estarán ahí para enfrentar los retos de la nueva frontera. Se dice que los tejanos pueden hacer casi todo partiendo de la nada. Y es verdad. Un tejano puede tomar cualquier elemento básico y natural, un trozo de madera o de cuero, y crear algo que produzca el deseo de cantar y bailar. Los tejanos son grandiosos para la música y estupendos para el baile. El hecho es que casi todo es más grande en Texas. Por ejemplo, el Monumento de San Jacinto, un tributo a los que lucharon por la independencia de Texas, es 15 pies más alto que el Monumento a Washington. Y esa pequeña estrella pesa 220 toneladas. ¿Y nuestro Capitolio Estatal? En 1882, Texas era rica en tierra y pobre en dinero. Así que intercambiamos 3 millones de acres de tierra rica en ganado para construir nuestro impresionante Capitolio. 3 millones de acres, igual a 3 estados de Rhode Island. No es por presumir, pero el Capitolio de Texas es más alto que el Capitolio de nuestra nación y es el segundo hogar de los tejanos. Cuando izamos nuestra bandera estatal, la estrella solitaria, la hacemos ondear muy alto. Aunque es verdad que nuestra bandera, la estrella solitaria, es una de las más reconocidas, pregunte a la gente qué es lo que más recuerda de Texas. Y probablemente la mayoría responderá, el Álamo. Por su impresionante historia, el Álamo asumió proporciones de mito en el corazón y mente de los tejanos. Esta batalla de 1836 brindó el ánimo para lograr la independencia de Texas.
El Álamo no es el único lugar donde prevalecen las figuras míticas. Hoy en día, los jóvenes tejanos pelean sus batallas en los campos de fútbol. Y antes de cada juego, toda la escuela los aclama. Cada viernes por la noche, en cientos de campos iluminados, jóvenes y decididos tejanos idealizan batallas que, según dicen algunos, no tienen igual. El sueño de los jóvenes jugadores: llegar a ser campeones del estado. El fútbol en high school no es solo un deporte en Texas, es más bien como una religión. Amén. Felicidades a los ganadores del torneo estatal. Esto concluye nuestra transmisión. Gracias por escucharnos. Hay muchos relatos más sobre Texas esperando ser narrados. Historias llenas de mito y esplendor, rociadas con realidad y una pizca de audacia. Texas es un estado de la mente, pero también un estado del corazón. Es un sentimiento, un lugar que honra la verdad, pero atesora sus más grandes historias. Gente que valora el trabajo riguroso, pero aún así sabe cómo pasar un buen rato. Un espíritu que goza de paisajes y vistas que la mayoría de las personas solo pueden llegar a soñar en esta hermosa tierra llamada Texas. We'll be right back.
get back home. Home to the Lone Star State another day. I just can't wait. Look out, boys, I'm headed your way. I got a mind that wanders in a 57 Chevrolet. Hold on tight, I got a license to fly. With my pedal to the metal, watch me roll on by. While I boogie back to Texas. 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 We're gonna boogie back to Texas, St. Beach to the mile. Rolling out of New York, Philadelphia, PA, Pittsburgh, winning West Virginia on the way. Rolling through Ohio, gonna make it to Kentucky. Gonna make it by the morning if I'm fast and lucky. Hold on tight, I am homeward bound. I'm gonna boogie back to Austin, back to my hometown. Boogie back to Texas. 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 Yeah, boogie back to Texas. Boogie back to Texas. We're gonna boogie back to Texas. Ain't me to the mile. Yeah. Boogie back to Texas. Boogie back to Texas. Gonna boogie, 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 boogie back to Texas. Boogie back to Texas. We're gonna